Asumna hausin kibana hauzikti numit asigi numidang oiramgi matam mado yausilakli Tolen ngi mayumnani Tolen adudi hauzik phawbu ipum pongkhayadamak tummaga lairi uprang upaga tommi masildasu nasaidigi morom adumak soli sanglakanu nasak ado yengningdi inakta lairakanu haidunani mahagna soli basi yamna kan haibasu nati makhoi ka si sanglaktrabadi mahagna hairibado tajabnati yum masida lairiba mama tharik thadudi masani pana solibado na solpi na tari adu losi aduri hauzik phawba khangdi tharik thadu yum adugi mayai ka da faksang ama tharga fam wakhal mon khali masamaru odu si pha phai losina numidang ngoiramgi wasilam singado losila matu laiduk thana bagida makhot ari manemboki mata odu ubada losina ima bo wakhal yamna nungai taba malida Asema sak may thagat pina ba tawruro ay shuni laidu asi kathok lamlaga tumlibasi amuk ta hawtok lukhigi tharik thana ngai khoibi ama ima nga sadi ki wakhalama khalibani nangdi taram loini ko imana na khoi gi kada haife tang sanglubani oi bunga tolensi masil le kari no murum solag le hawini ai di tabada ki bu kirabani adudagini ai hakna lamya sida phamaga manglaga laibasi ngaiko nahak laidu thaba loiraba natra ima thabak tawge ko khoijulai khamdo nangbu kadai thamge ni madu laifu madu amukta takla u khoijulai kham thadrabadi yararoi losina ima khoijulai khamado sakhumda ai yalaga thamani madudagi hekta lakthok piruro as aidi kibu kireda kadaga sangdaba tharik thadu phuk hagotli khoijule khamnu lakthok uri kambi da mai thaba hagolakga manam khara thador ko matamasida phamong na ngasai makai uprang upaga tumlama tolena do mabit ado ngorong ukhali aduga phuk long hagolai mahagi kadagi paraprap tholi kasidagi thorakpada mamit ngorong ukhat pa du suphakri hanagi matawgum adumak sawong sada adu kaiduna tholi aduga manatuna do mention yamna hainadabagi mawungda mamada asumna seri ima karinul hangna tawribdo maning yawa khongdar kainu tharu chalo aina khwaidigi hainadabasibo kanana thawaibagi ma chalo aina sharuk labadini kambi ga sumang matol yawgani ko chalo ima ai isa siyam hainadri haibni ngayakta aina tumbasida sorga phulli yem miol ka sidangang songlibasi chalo amukta buthukra chalo ima natrabadi ai sharkani ko asi hairaga lusida mamit adu khana yengi sadu khai aduga parap tumpham khada amuka sangkhri mahaki mong matawadu ubada tharik thamde lusia do yamna ngak ne yengnai lusina ima khujule khamadu muthalo tharuba yararoyi ima isabu kari tawgadabano mapada thoklugadabadu su yum asige khoibda tawiba mayamasi ai yamna kirima ai khoi kamai tawdoino tharik thana bima amukta ngai kho ki hinune nangbo kaidobugi ki toino ai khoine kirabadi mahang ne henjilakka toini ima su khangli mahaki mong matawosi nahan makhai karigumba ahong ba amapo laklabadi khoisu lekham koithi thidena thari bani mahang na sumangai ai hang na sumangai aduda kari mata haidraga ngasi khoisu lekham asi sukhat ba hawbada ngairi mai phawba inthi nungai na sakpa natrini masida bu phuk laung hagolaga sairam libasi yengo aina hari basini mahaki masada karigumba ayat pa amadi lairi ai khoi karam tawgadabno numida nga sida nipa lairabadi ai khoina thoklaga amaiba ama kawrugadabdu su yaba natte do asumna tharik thage masada thakthangni i mamong nu biyaduga konsinnarga hikna kappaga lairi asumna numida nga sidi yumma sida makhoi ahumado sekmok laudi tolena su ningaidana adumak tummaga lairi sak lami kaubaga haidi tharik tha amadi lusia da su pakhat pathakat pana mabuk adu ithang thangat khri mayai kage faksang adu tharaga du muk phami matamna hausin khiban hausikti numit asigi numida gi pung taraga ta selak matamni matama sida phakta sum konaraga famlamadagi tharik tham di lusia do adumak krong na khoktuna phaglang adu da ngaraga tumthakhri adubu ahingi matamo silak labasida ngasai makai phamung do uprang uplaga tumlama tolen do phamung dagi
tapna hawgalai mamit manado sangtrik yengi mahaki ka sida laitin khoiram nabagi thamniba posai miyamado sakhai khokai ba horak lami krong krang usina ma khelang ba gumnani tawri basi masil dadi wahaya matasu maka phongdi adu bu laibak thibadi mahang sakhai khokai ribagi ma kholasi losia mari tharik tharudi masit ama fawata khifi makhoi nga sai makhai saka sakhidabani saksa mangda tum mahaidena yamna namna tum khiba haibdo oiri phaglang adu nga sinaraga mani mamo wani ado adu buna kalla marom da tolina dudi sakhai khokai bi yaba sakhai amatung mayai ka gi thong ado tapna hangdore i hek hangdorok paga maya adu hi higat kai mapa langda phan songnaga thokhirami angawba amagi mawngni mahagna songli basi hangoina songba gumna su tawi makhut khubak adasu laimai de nami aduga fan sumang matola romda songthakri mayai ka gi thong adasu ira hek langwei faktuna leiri asumna mahagna thokhibaga yuma sige koibeda saroi ngaroi kya amurenga thajilaktuna sakta aduna leiriba mayamado hausikti makhe langba haurari makhoi gi lusingba ama laklabagi matagomnani makhoi ne tawribado ngasai makhai yum asigi saijin chaya yum thakta naptuna leiramado hausikti leimai thakta yena khamadi sumangia koibada fan chongthare i thabagi musiraba mangala sida onthokpagi mawngni makhoi gi yongya koibada leirariba yenghairiba sakpam khaya si makhong makhut pai biyawi makhut nama yawdaba yaw mamit nama hoba yaw maya adu singjang muksaw yaw men man tadi yumlai oiba sanami yadasu yum asigi mapalangdagi mifata moreng aduna kauthokhrabani haugjikti yum asida taraina lai fataba mayamadusu sanglakadawri adabu matam tanja asida nungsit ayengma kayana sisilakpada losiyado mamit manado sak yungna khangsingsing i aduga mama tharik thadu phaudu i ima thongasi laun hangdoklaga leiri masibu kamaina tawribanu ima tharik thasi mapan sanaribadi phuglaung hawgalai aduga mahakse uri thong aduna laungna hangdukaga sumang matoladamda kari no mami sami oina tabagi uribado parap chensinkhre tharik thado aduga thong ado gam laungna thingjelli wana thajeli panthadana aduga mama masado siena konaraga wa masina matangangdi tharik thana hausikti losiyado makhus samlaga lai ka tamna pusilai tole lairiba laitara haibaduri hannaga yengloba nati adu mapala sida tole na dudai kamdawri masamna adu ifafa mamit adu su saphu muglawi maikaya koibada mahak ado tiliba lai miya amaduga pangkagama oirari mamit adu koro olagi yengi aduga haujikti sumang matolta lairammadagi makhoi maninga domda yana khado faurga songa sangkhirami angakpagi matawni mahaki matung asida phatkiraba tinmu laimu kaya adusu oro adumak inaraga sangkhri imungda lairiba tharik thamadi lusia dudi laikage famung adu sena konsan masado thangning tuna lairari lusia dudi masada yamna ka hena kibadi oidi tharik than henjankri akiba phawdo lusina ima karino imana kiriba sibo thong hanglamadudi nuksit ka na silaktuna hanglamassu yai ngasai numidang wairam aiba puna thakibra thatabra haibado ai tasingna makkahori adu ima aisu tumnaba tawruagi ngasai wadi kiramani haujikti sada akibaga mata laitreda adu ima bosida ithanda tumba kigadra ima tharik thana ibema nangbu mahaki manakta tumnugi haibrani mahaki mawong ado aidi yamna singnai nahak sanga ningde ko ibema waraba suwana imagi asida tomla sidana phamung asibadi yamna pikle lubsina ima yanida mahak ai khoida aki akhang kari supirakpadi nattedana masada ayet pa ama budi lairi adudi ima ai mangonda haipet hairam lagi natrabadi horen ahinga muk lan sarak lagani ima ai lagi ko ima asi hairaga lusia do phamongdigi tapna kumtharaga do makhoi ki ka tamna sangkhri tharik thana imau nupi miro libesibu ngasi asima sara helaladrani tawribesibu ngasai numidang oirambudi
Sara Karabudi one Kibanisi. As I should Sasi Kikri. Hoi day, Yumbasigi, Koiber Tauri Basidi. Handak Maragadumak sang and a Tauraka Lairabanida. Asigibo, I keep him talk brani. Lucia do Paraprep Sanga E. Makwai Ka City. Mam Sup Tawi. Tongzil Mapala Shida. Letter Homayama Mushi Mushi Tali. Perprep Sangak Lucia do. Tolena do. Pamung the hip Libanese hard and a mahakado. Pamung adu the Nyek long of Famtai. Adoga. Ibu. Si. Tabro. I tumbasangi. Asi. I am Mukta Kakalaki Sebu. Letter Taumayisu Mushi Mushi Ngali. Kazik tabu like a lokigeda. Ashumna Lucia do. Hanagi Yengludi. Letter Taumayado Mushi Mushi Ngali Bado. Mangala do Kara like a lagatum lagikan. Para Prapungzil Mapale Tali Letter Taumayado. Like a lari. Aduga Mupamukdam the Sangak Bashida. Makway Sup Nabagi Pajub Ado. Kana Gumamio Yama Fama Labagi Monda. Makway Famungi Mayayuda. Chapting ting the consilag like Ribu Uri. Madu over the Lucy. Swai Lawi. Kanano City. Ibung. Tabro Ibung. A city. Kanashula dinner. Ima. Tabro Ima. Ashida Muktasango. Asi hide in Lucia the Su. Tongzil Paltam the Central E. Tarik Hashapu Hawalakli. Ibema. Kayori. Nangu Pakalabrani. Lao Imagato Masi. Madu the Sanguranu. Lucina. Ima. Maiko. Lao. Amukta Sidashi and Musilao. Ibung de Laiba Udi. Mahakata is a crabano kandi. Adubai Koyi Pamashida. Ganagumba Labagi Mamita Yima. Paju Asisu. Me am a famaga labagum taurami. Laoima. I keep no shashi adri. Assume the Makoy Aniyado. Tongzil Palet Tamlivalet and Tamedo Pai. Pamung Tam the Sangakumatamasida. Pajub Adudi Karishu Tauramdi. Tolena Sublambagi. Nakal Lamarunda. Loinamak Taji Lagatamlami. Ibema. Karishu Taudriba City. Nangi Namita. Masin Marang Oin over Oiramni. My Kuni. Maduga Lairini. Mahapu Ahinga Sida Karai Sakrabazano. I delay be Yadribema. Masai Tung Laun Hanglamado. Mahanga took Hibagi Shoy and Oiramani. I Koipukamai doing Hibani. Lucina. Ima. I shoot Pakatnayadrima. Kamaito Dino. Mapal the Shoy to Amagani. Assume Makoy Aniado. Gamnaraga Liringi. Sera Sida. Makoy Gena Kadomda. Toleni Conjel Manba Ama. Kapogum, na hiabagum, Taubagi Makola Matari, Makoy Aniado, Congelado Kang Papazin, Sablepi, Tariktana, Pema, Yenakada Kaplivasibo, Mashibu Tolena Tabrani, Nang Shuamukta Munda Tawni Bima, Lucy Sutari, Tolena Haibadu Kangli, Ima, Ashidika Maita Udoino, Ibumni Haibani, I Sasikainum Torima, I live a gumdri. Asia hide in Lucia the soup, Mako Ado Kangao Nakula E, Mako Ado Makula do Pai, Labak Makading yet long the Pamtare E, Ashum the Taur of the Yaroikan, Tarik Hana Lucia do, Usina since Hamden Hauxicti, Mahaki Pamung Tam the Bush Silak Lami, Ado Irin Jena Pamungadu the Hirfan, Tarik Hana Makong Yan Taraga, Pamungadu the Fami, Lucia the Mako Ngauri, Wagangandi, Nahibu Kaiboy. Ado maglong track long na mamit ado uisalaga, laizakri. Tarik hado, masilda shum na sholi. Karido, ngasi tauri basibo, isano pa asibo, lai nagasila masadarani. Sumi, mahang ngasi tauri basi, mahaki masada lai fataba amasoy din iroy naramlagani. Hayang nungalabadi, ay liyakidaba, Amaiba Tolen do, Amukta Tanaruda Yaroy. Natrabati Imumasi, Kangkong Saiba Soyroy. I bo hing a sibo kamay tautu in Haibani. You moshidasu, life at Abakaidong Labra Kandi, Imumasidasu. Ashum namatam di Hauxin Kivan Hauxikti, a hing Sabuki matam, Pung Barogi Pung Pamado, Yok Silakli, Matamasidadi, Tolen Yama Tarik Hadudi. Pamung the Makong Yan Taraga Famla Madagi Adumak Masado to Taraga Domaktum Takri. Adu Ahing Sabuki Matamashida. Ngas Hai Makai, Maning Mayada Amaniyana Kasida. Laimutin Mokayaga Liramba,
Tolen adu hausikta masa adu taibang wakal tarakpagi mawang na tauri mahang na layram libasibu kadayuno khan yena khada layram madagi hadu adu parap sila aduga makhoigi mamang thong aduda ko khaidana thila Tolen hanjin ima si thong siamok ta hangdo Lucy tabro Asem na hanjin kaurup labada tarik thadu sutari parap senthura masani khan thong adu hangdorakli Tolen su thong hek hangdorpaga imungda phallau na songsila thongi pona adu sena lonsan hadu adu magi ka tamna sensin khri wa masin amata su tarik thagi mafamda hairamunati masagi mo shida tumlubaga masadu ingau tarik thadu su tangak yengi karino ni masibo kauribra phairibra masa sida laya ma yetlibra tawri aing masiga oibani ai sumangoda wa masina mafawba nganglaroigi hayeng nungan mangairagi asumna mahaksu tumnabagidamag lai ka tamna sangkhri Tolen adu Lucy tumlam dabra haibado yeng manati uprang ublaga hanagumna amok tumtha khirami masada aram khorang masoma tapokti saning thakning maga phawbanati mondrang amadani sundrang amadani mahangna lai khribase asumna haujin khibana nongan fungan mung tawrkli nonga laklabada Tolen adudi haujik phawba hawati Lucy adudi mapuroi bangarang leiram nabaduna ngasidi ngantana yahauri tarik thal sodo mangai ngantana yahoraga mani mamawani ado Tolhanbu kauruna bagidamag wa khanaraklami Lucy na ima haujik hektamak satlasi pantharubada kanaroi mahang ngarang tawribado aidi yamna kijai haibani ai gi kada sangadabaga tali adu ima salasila isa singdokpasi loirabanina tarik thana ibiyama amukta ngaikho amaiba kaw satpasi nipina satpa phatabani ne he nipana satnaribani ai khoi nupini karamna satlubani pharesi adudine lao ai khoi yum thangnabada ibungo sawda hairosi mahagni he kawserusini natrabadini yaroi dauri lao asumna mani mamo aniyado makhoi awang thangba yum thangnabadom tamna lai haujikti usinasin makhoi ni ibungo sawda haikhi Tolhangi mayumda ibungo sawda su hadu sen khirami Tolhan su paudu tabada masadu ithak haujimak sataba yadri khan masa samjaiga loinana Tolen hoigi mayum tamnala ami haujik phawba Tolen adudi lengkhalamtri phamungda adumak leiri tarik thamadi Lucy adudi mangolda fak ama tharaga fami Tolhan adu su yausilakli ai bema ai lakli nehi nangna kauri haidana angang ama lai Tolen bu kamaina tawribanone se aina purakli balai polamasi masi hana laukhul ulaw aigi sa sinana khoi yungi mangola sikadringai polam singa sina hana kahan gadabani ko se asumna Tolan mahangna lai taina bagi porakli ba polam mado tarik habu kautharaga tarik tharapi aduga tu lamya yaduda nahangna wai taithokli maduda thamudo ai kakhalage ko kakhat pirau tadagi phagama tharibasi masida phamiyo Tolhanna ai bema Tolen bu hagot khrabrani aina ni hagot lamgataba manida mahaki kada sanglage hektamak yengnasi ngaikho aina kawba malai ngarang ahingdi kari tauba aibongo ngasai lakpuduna tambada ai khara makhaidi khangli tarik thana tada kitang tapna haibiyo mahak tarabadi among isawirango langlagani masa sida mihulama isen selibani ko aidi ipabu pakhalite tada Tolhanna adugidi karimata khaluganuda nangi tada lakleba siri mahak ngamba yabrane aigi sa Tolen bo ai tawgi ai bema Lucy nahakti sanglakanu ko asigumana nahak samin phangba yabana tiko naraibuk pharabani ngarang na sara samin ama phau phangribado kariuma khajik phau phanglamlabadi soigadoribani ko nangdi nungai roi dori asalo ai bema ayam thangnabadara kaino mawasi thamuluso thabak asi tarai ga dabanati
Tarik Than Hausikti Luciado, Makwagi Yum Tang Navada, Mau Amalay Ribaduga, Taman Luri, Aduga Tarik Tamadi, Yum Tang Nabagi Abungo Saubaduga, Hausikti, Tolhangi Ka Tamna Sang E, Gadu Het Kong Tangzilak Baga, Tolhangi masada Samin Pangli. Hush, Moshidia. Ibiama, Moshidi Yaroi Dorine. Salo Salo, Aibungo, Nang the Karangang Habdoiri. Tairin Masa Ahum Long Bama, Taloko, Aduga, Ibiamanang ising Kuzayamada, ising a Siamudukala O, Maninbu Bang Bang Kaida. Salo Salo, I should sang Kirogi, Madu Yaudra sang Baya Venetico. Ashom the sang Luraba Tolhanamadi, Makoya Homadu Tore E. Tarik Tamadi Nipadu na Tairin Mumpai do Piri. Hauski Tolhanado, Tairin Mumpai do Pairaga, Gadam the Kigla Sanga E. Hoi, Halune, Halune. Nati from the Tiro, Nahan from the Hallo. Nahang Migi Yumas the Laiba Yabrani. Montonga Sati Credico. Yodu, Kagi Casilla Sida, Mosin Muraka Tassila Laibasi. Maninka bang mangkari basibo. Ibiema, nang buki brani. Akira di na mapal de la susalo. Ibong o sigay gatoki. Ay toglaw ni. Pamungi ka sila sidani. Mahang na famagalay ribasi. Taibang miwa iba mugumna. Asida bu kangraba di kangraba kaibaduni. Ay ibong o tolen, nang butabra. Ay nakauri basita arabati. Hagolao. Wari sabsaba sanasi. Loire na. Tauri basiri bungo. Nahaki ano ko, ayuki matamni, kanana bu kayo zaruni, nangi mama yauri basiri. Asum na, tarin pong payado na, tuloy ni masada, isinga de lupa kikpada, anirak akum lakikpada gitole na desu, ningay na tumlamado, mamid adu uisan, puk lang hawgala I, adu ka famong mayay duda, kongrais na fam, masila duda, soron paron, ponglon de luan bahawrik lami. Kariginohan, nahang na ay kada sang ibasi. Salo, tuna magsalo. Sigadabagi tarak yanno lairabaning na ay ngunit yelak labadi nga simang nahak asibag kaya tagira salo nasakado yening sa arabasu hauroy ni Tolhanna iya chacha ay sikanano kangbra nang umadilay runo nang unagi henba kaya ni ay namtadron laki basi buong nagangangsa basari nang mutazilag libamiyado madu faw masakang mani ay kanadi nang amaloi sinmadi aina purak liba lai khoirambagi potse asi masi tingdrabasu yagani aina pairak liba tairin mungphaya sina ngamne lo sinma yabani khutla sina lo samado pai soro laktana singthajin thorau yenguni bungo nangdi udabra tolena sigi manangala sida tap namlaga amuba amalai ribasi maninga fang ka khai mahangna ka sida laibadagi ka si imam mamaga lai ribasi yaw numit ke mangal fauba sanglak pangamdri ay thoglo natrabay na hak ay na haibasini urabra matik mayay kalaba tayrin mo phais na kalag matik mayay kalaba tayrin masasi na kanmada narol sumgadabani asum na hanjan awaya kung kaya taunay tolay na duso mamit usanjay haibatani ngang basakpadi singleti mahang na ngang libasi masana kangzabanati mango na tong libalay fataba aduna loy na mag-insilibani Yumasig yumlay oibdo lay trabanina. Taray lay fatabalay mo asina. Makoy yumasid sangsin mangamkibani. Adu hay na bayaba hay na rabasu. Anam kan milay hay bado oirubana. Haugzik pauba marol sumdi. Kazik tigi tola na dusu. Asaw kami may haw mayado krak si Aduga tayrin pong payedo ising kuzahedo suru naisan. Ising aduna tolay ni masamadi maning wayedo da. Zoro law na hayzila Asum na hayzilak pagi. Tolendo lao kong na pamong adu dagi fallang na song taraga. Pamang adu da taro maro on. Hay sa isa si sakli. Ay bukan biyo. Kami may na sakli. Ay busiga dawri. Asum na marol hauzik da sumagli. Tolhanna. Adu ni dira. Hauzik di yarabra. Masay makay di ay na haybi yarabani ni. Toglaw. Yung masigi pa lang da toglaw. Wari sabsaba sagarabani. Masyong paknay da ba? Toglaw. Mitibong mitambal gilisasat ba? Lai fataba. Asum na masila laisyon din kaya son magaloy na hauzik di
กูหายนะมาขุดขัดละกับเขาทอรักลีตัวเลนงี้มาซาดตรงลีบะฟัดระเบลายดูตัวเลนนี่ทอรักลีบะดูมาซาดลายดูดีตรงลีตัวหันกลอยนารีบันีปาดูดีมาซาดุตัวหันกลอยนารีบันีปาดูดีทักนิกลาบันีมักลาขาดูอาดูอายุกี่มาตามอยบันีนะยามกาเห็นกี่บัดีโอยดีอาชมตาวนะตัวหันนักกันหัวนาบัดกี้ดูบุษมใจดูดีตัวเล่นหอยทงกาลอาดูมักเลี้ยปะกันเลยลายคอยรำบาสีมหักติกายาให้นาดียาวกเจรอยหายดนะงาใช้ดิกิมาป้าบุงง่ายระกันเลยบันีตัวเล่นงาใช้ดิกิมาป้าบุงง่ายดูนเลยบันีอาดูลายทาวรามาดูดีปังทุกปะหัวรักกระดอรีเฮ้ยบุงอ่ะสโลยมสิกิทงกาลเดลฮาวบะนังกิตาเดโดอามุกตะกอกเชลอูลายสิตายระบดีทงกาลดอนเดตันทุกีกะดาบันีมหากนเลยระบดีมางอนดามุกสามุมายงยาคิบตารีสโลไอเนหายริบสินีปันทาดนสังโอฮายุไอ้บุงตัวเล่นไอสิขังบราไอมาสักขังลิบรานีนังบ่ตาวริชีมุนีสักองสิกาพุงหัวเงตาวริบสิตัวเล่นดูดีอ่างเอาบามุกุมมาโกกอดูคาระคาระไล่บุยหายบุยตาวีมามิดอดูน่าเสียปรายนั่นตัวท่านได้ยิงอดูก็อามุกสูมาสิลาดูสุกตัวอีขังนังไอบุยเย็ดปลักลิบันตราไอเนี่ยหายริบสินีไอบุทาดอกพิโอนาตราบีนะฮักมาฟุมาสิดาไอเนี่ยน้ำดรขัดกันตัวหันน่ะยาเรนะฮักนักไอฟังดาฮัลลัมได้สิบฮาวบะอาชุกยามนั้นมาช่วงกลางลิบสิบุคารีกินปันทารอยดูดีฮาวจิมักเท่าสิปังทุกลักอาชุมนั้นตัวลันน่ะฮาวจิกตีตัวเลนีมาซาดปูรีเป็นไลฟ์ฟัตบะอาศัยนาไทยขีน่ะบกิดามักอาหารมาเท่ารามาสิปังทุกกระดาวรีเท่ารามาเสกเท่าบดาลายสิบุทาจิลักขีบะอโมเรงกระดอมังวนมาซาดปานกระดาวรีบันีอัตไอกันอาดปานกระดาบันตีฮาวจิกตีตัวลันมหากิขังจะให้จับไลชวนตินทุนกยาดูชวนบะฮอรีตัวเล่นงี้มาซาดกิพัลลาวน์ส่งทอรีอดูกาลายปลัมทำลีบะลาตัวทักอดูดาส่งขัลลักไลครีเฮกสุกัดขีบกาไลชวนตินทุนชวนมาดูสุกลอยชิลลักาตัวหันนาดูมามินพัลลาวน์ปังทอรีนางนัสังลำมาไต่บังหักสังอาศิรีเล็กทารกิฮิบตาครีนีลาวงาสีนะหักทงกาลวางมาได้ไอเนทัดกลักดาวนีมาสีติกินะหักอามุกหันหันจิลักปยาเรโกนามินะฟ้าวหันเนงลำลาบรีไอเนไกดูบังงมกิหายไปตุยโอลาวเซลสิลาโออาชุมนาโตลันนามาสิลลาชัวดูมักลาชอนชนฮาวจิกีทงกาลตามนาปุถุรีอดูกาคงบานมาสามไลรีบามารามาดูดาทัดครีไขดูครีอาชุมเนตโตบกานักลามารมนาอโมเรงกโดสักคมเดสักทงลักไลรัมบดกีขังเอาดรามาชาดูเลงมาทินบะฮุลอีไลไม้ทักตาทารอมารอนมาเกาเนคงบะฮุลักลามีมาบงสิงาดูสุเซนเซลอีฮานุรามาปานียาดูสุสังสิลกยิงีการีตาวรีบโนกามายตาวรีบโนหายไปดูขังกันดีมาชามาทันดาดูมักพิดริงสงกขังอีมาสินีมาชานาตาวเจโรบกิมาฮีพังจับหายไปดูอามารมนั้นตัวเลนดูสูมาซาดกิลายดูส่งทุกขีบมีกุบอดูดกิยาดูมักโศกทับนมาซาดูพักอดูดฮิปกไลครีนิปามซาดูตาวรกาตัวเลนดูอิมุงตามนปุสลักลามีไอ้บุงอ๋ฮาวจิกินักข่อยกากิฟัตมายามดูไอ้เนี่ยลอยนักข่อยรกับปุถุรักลาบนีไลตรีกันามติไลตรียุมลายโอยบัสนามียาดูสูงาสีเขาเช่นมาดิยาคิรอยทาริกท่านางบุษงโอลาวนี่เอาจิกเผามาพัลเดลัยรีบดูบ่การิสุตาวรอยทาริกท่าดูเซนเซลอีตาดาการิหายบะตาดนตักพิโอทอลฮันนาไอบีเอ็มชุมดาวนี่ยุมมัสกิกาเดลัยบะฟัตตบดดีไลฟ์ฟัตตบะมลัยรามีตูพามุงกิกาสิลามดีนักข่อยกิกากิกาสิลาสิดาตาสิลากลัยรามดีบดีไอนักข่อยดูเครียดนามาดูบุดีฮาวจิกที่อามัตไลตรีมาสิทมากายามัตฟ้าวเลยฮาวดราบนิโกนักข่อยกีปักให้ปะตาวรกันอดูปะไอนักข่ายนิงบดีนักข่อยกีมุงเดลัยรีบยุมไลโอยบสนามียาดูมาปาลังเดทโครีมาดูมังนไลฟ์ฟัตตบสินะสังกัดปังงามขีบนีนุมินอัฟฟ้าบะมายิงกับเขาสิลาสิโดมาดูฟ้าวดีนักข่อยเซ็กซี่นไลกันตบนิโกงสิริอีไรนุมินนี่ดูดี
ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤꯗꯣ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯌꯧꯔꯦꯀꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯇꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ ꯑꯩ ꯑꯀꯁꯤꯟ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯣꯟꯁꯤ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯖꯗꯦ ꯇꯣꯜꯍꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯀꯁꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯇꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯟꯗꯦꯁꯤ ꯑꯩꯅꯗ ꯃꯣꯟ ꯁꯦꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯁꯤꯜ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯌꯥꯏꯕꯅꯤ 이간크라우 미니다 미홀 수간키드라바 미니다 라이팅이 타오라마시 마학디 그야 코이쟁다바니 아이코이 이몽농이 오이라바디 땅아이 파다니 야우시바 여우리 비마 나 코이나 마나 사잉나 싱나라이 하우르고 마워드수 거센비로 하우직디 야리 asumna hairamlaga tolhanadasu masanipa samjaiga loinana adumak mayum maikai tamna satkri tolhanna lai khoiram thoklamadagi makhoigi imong asi ngarang nahan karigum ama tawrambado tawdri iyang inung nungaibagum tawi mamong nupi lucia dusu kauselori mahuk sagum adumak ayuk adugi sak isingado thongnabagi damak khonarami abungo saubadusu ngehak leiramlaga mayum tamna setkri ayuki matama simaktada nakal amaromdana kamdauri tamya thel khulani thaimai mayumdani masanupi lairingai ni masanupi ne laitrabada ngangfam saifam sulaita thaimi ado kangau narami haujiktada mahak ado ayuki sak thonggatpada ngai matamadudi ayugi pung nipal makai ta sinkrabani mangga lairi ngarang numidang tawribaduna kanabu oiriba aduga mahaki ngarangi matawado ningsing laijari asumna tawringai mapalomdagi mazaruna kaubagi makhol tari thaimaina aibima sangau ima sakhunda lairine he mazaru adusu sangli ima na sak thonglibro asi ai thongbi si ima suisa inu nungai tawa mali mai thong adu imang makseli asi thak asida phang sak thongi haidan laklibani ma thaimaina nungsi khredai sadia natana laitrabasune nahak toina lakadabani ko imai thanda yumna laibasi laiba nungai te ne hinangbo mazaruna adudi ima ai khoida oina lairo asiro ai khoigi manasu ai khoida lairsi hayo haidana hairibani hore nungthilado sathoraki haibani aduda ima thaimaidi khulakpi gi mayumna thaupangadabani haidana hairamlibani khangdreda aidine ai khoida lehaningi hairibasini ko thaimaina ai sana hairibadu budi ai banungsidana hairibani ni ado wiyum masi thaduklam karamna setkadabano ai khoi maksi badi nattedana madu hauna banati debima phare anahakti sakpo sarak labro mazarona kaidi saknoda saraktri tum hagot paga sa sengdokpa loiraga laklibasini imagi da puna thongaga saminarage haidana he on thokpanida nangsu nata aduga amhani nata malia adusu yahu on thongna thenglibaduni tawro adudine ima karino mamangi khola sire ensang hauribado khara mallukhigi ensanga mandribani asi hairam laga thaimi adusu ensang manba thokri asum tawno ayuki matamado sak ado hobe thonglaga makhoi ani ado harau tayamna sak ado saminarami aduga thaimi ado haujikti khulakbi mayumna sinpang nabagi damak tamkri majaru adusu yum masida mathanda lai haubado khitang di khautak sai mamangi matamna tawkhiba thokiba thodok ayado ningsing jaraga thaimi satkibaga mahaksu mayum maikai tamkhirami ayuki matamasida
Khulakpi adusu sak tuklaga mangola duda famaga lairamni wakhal mon mon khanjari awabagi saktamdi udi khulla sigi pukri sawadusu handak tha sidadi losilagani yamna sauna tawbo oibanina mi phana yamlabasu hekta ngamdeni laibak adusu yamna kanmani aigi lawfamado ise thaimai ise laklabra aidi ngasi se laklaroidra haidana khalibani aise nong phadok pothagi haibsu pothauda hauji khulgi asinba thabak amatasu laitabasibo thaimaina hoi adobudi sumbai bema adobu khulla sima poribanina hekna thokpa yadido yum aduda ithandaga laibani laifam safamga khangbana theda nahaki asida laklaga wari watai sanabado maduni hena nungai sei adoi bema nangna di thajidaba yai ai kariguma mata tamgeni ngarang numidang asibo nangna gai khoida mi tharak lambra haibanida nangna tharakani haibadi thajade khulak piaduna karinone hariba sibuise aidi numidangi matamda ngarang di isi hoigi mayumda kanasu thakidi isina hairibudubu isigi manghada oiba satlo natragana tasengbra thaimaina nati bema manghaga natiko tasengba taibangdani aigi thongjil paradu lepaga makhong khongpak aduna kanna kaukselak pugum tawi adudagi aishu adumak pakathakat yadabanina lekthari bani bema aigi laibak faba amana thawai makti manghaudri isi sikhai tombado oina onthakhribani aina hari bisi bema semjin sajilaga khaiba natiko yarabadi ai thanda yumda laibasi nungaiti ibemana fanaba amata simbiyoba khulak pina adudi isi na hariba tunadi miyo yamadi soidana oigani laitin oigani haibasiri aidi thaseba ngamdi ise ngai khoni mamangi matamda ise hoigi yumda katu karan tawramadudi paiti khaktani larngamadisu hausikti adugumba tawrakadaba natti paiti swado mangai kashum sangda phasilaga thamlibasini adudi kananabu oiribano akhoi muna khanasiko wafam asi ya lawbo yabudi natte koisi thaimaina khulakpi aina singnaba madire mahak oiramgadra hayodi khangdi aina sum singna sabagi wani ko khulakpina hayuni si kana oiribano aina sum khanmada mamangi matamda aiga khara nungaina khidaba mi ma hairabadi atai kana natte do aikhoi khulda sigi maning waida laiba saupangdo madu aiga khara nungaina khidabani isanu pina luhongdringe mamangdani nungaina khidribado marai turai taungnabada ai sumadu thabak ado saukthongnaba tandana yamna ya law khidrabani khulakpina ta saupangnaba kari tawrabagani se o isanu piya se mahaki masanu pama laidana yamna ngauksinabado natai putai sadabado aduda honglasi haina sinarasi sini hairak aduda aina tathina saikhibani mahak oiramrasu khangmanati isena hairibasidi madudi tarai wanati pharisi adudi lona paulo thuklasi hektamak mahangna tawi hayina kinamna masuyabanathi do asumna khulakpi amadi thaimi yado wa kaya amasu khanajari singsana tawribani haibadudi khangmanati nakalla moromna singsana dasu mayumdagi hendokti mama pana lon adumak masani pasi khulla sidamuk hanjilakli tunglare haibado kana khanganingdana lon adumak thupaga lairi mama bagi matawsen amuke hena masani pado fataba loksing kaya hengatlami ayung nungthelgi matamdadi mayumdagi mapal thokti numidang oiranggi matam amadi nonglamdagi matamdani mahang hek thoklibasi iru maitha tawribasi numit asigi ayu asimaktada larngamgi mayumdani larngam amadi maliyado nungsi sana harau yamna lai makhoi imungungi miyo singado larngam adusu masada ayeda palaira madusu loina maphari makhoi imungi miyo singado mayai ka aduda fak ama tharga fami aduga wari kaya su nungaina sanazari larngamna aima baba aisu kholgi pukri sautawribasi haujikti mateng pangba yaradrani yakhiroidra mapa gangtina isanu panabu pamlabadi aigidi hektamak yai saluso sida lairi
Lairung lana. Yadi. Isanu paga takhiba yaroiko. Wali, matam yam wali. Tabong amag yamatong tabak sa aning labasu sat kadabani. Haugzikti yumdagi mapalthok pa yariko. Nahag da sasoli. Nahag na sase da sasoli haidana. Karong na hairam libaduni. Nahag po kaurabarani. Larangam na. Ima. Karisu tauroida. Tiang na mamna da hanjilaktragal loirini. Ima na karigino. Aduk yam na pakat piribado po. Yadi. Aina haribasini. Ibi ama maliya nang mo yaning brani. Tu. Imaw na piswado mga may thonga si harang mo po udribasi. Yaning di haribani. Sat kibaga yaroy. Imaw lakpa kwidri. Yung masida liyang na nalay katabani ko. Pare adudi. Ay kari-karino. Sak sa tok labanina. Hayra kara sana ba tiro kiga ko. Imaw sidi hayra marang kain pisa katabani. Ima layri ba sidi. Adugi da makari matawaro kuno ko. Asum na mata na sabing-sabingang. Lairung lado. Sakum tam na ahek pa hayra ga laibra hayda ni yang basang kirami. Mata masida. Makhoy kilay kay mamana ba. Lathay daw para blai. Aduga. Ay tao langam laibro. Ay tao. Layra ba di magta thogla uni. Ay kari gumawari masaji hayda ni lagli ba ni tao. Langam madusutara na thogla i. Ay tao. Laglibra. Asangoy tao. Ay khoy miyamori sara ga layramani. Hekta ma itaw siya yaw laudana. Itaw. Angay ko ni. Aruwa makana siya haydana. Ay laglibani ni. Wa sinakong ani suba yaba na tiko. Ay khoy ani kakta tanagadabani. Lao itaw. Shonda yana khasham da hayramgi. Ay shu tabak lihori. Tuna magsat kigadabani itaw. Langam ga lathay ga do. Makhoy giyawang pangmayin na khadom sang i. Lathay na langam ga nakongda. Itaw. Ay khoy gi tawk singsan. Mabuksil patabdo. Fatalok sing tawdo. Madu mayum da yori hayba. Ninfu ngang na ba maditay ni. Madu busong ni basala. Mahak labadi. Kulla si matang makawan masoyroy. Masibu karam tawk si hayba no itaw. Ay khoy tao mayam sumaka loy na bayadi haydana. Mamangi matam maliyagi tawdok tudagi. Ay khoy loy na makhay na krabadoni. Mahaga si ay khoy giyak na ba ni hausik oy basi. Tuna mahaga si loy sinkiba na paradrani tao. Langam na kari hayba. Mifata do mayum da halakli hayba. Pai. Loy san mahay do madi tao. Madu di pang na bagi tabag ni. Madu tao ba haw na deko. Mi fataba na tawba dabani. Kulla sikirang mata siga. Alayning layjara sinuda. Ay khoy mahakon si naroshi. Karigo mahende henjilak labadi. Kulak bido wakat kadabani. Thong na sauning kredamado. Sakta doon thong na nungsi kitrabani daw. Lathay na. Itaw. Asiwasi kulak bi ginakong yahon mayaba na tiko. Kulak bi na kangkrabdi mahaking pamlayti. Mamangi matam na hay kribaduni. Handa hanjilak labadi. Makhoy gimong manumiyoy singa si tantok pa. Natraga na. Singsan masyamang hat pa hay na hay ribaduni. Ay tao. Ay susat lagi. Matong ngamuwa kanarasi. Ay siyong gitaw ba daw araw ba tabakaral hori. Asi hayra magalatay ado mayum tam na para-parap satkri.